Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Bir kardeşimizin başına bir ufak kaza gelmiş. Far kumanda düğmesi diyoruz buna. W124 kasaların. Bunu çalıştırmış. İşte gördüğünüz gibi kapağı açık. Şu anda ses veriyor. Farlara getirdiğimiz zaman işte bir kere çektiğin zaman sis farı. İşte tabii ki şu anda çalışmaz. Neden? Kapağı açık. Şöyle görüntüyü engelleyecek ama şöyle yapalım. Bir kere arkadaşlar bunu şöyle kısaya getirip çektiğiniz zaman bu ön sis farları çalışıyor. Bir kere daha çektiğiniz zaman arka sisler çalışıyor ve şuradaki ışık yanıyor. Bakın yandı şu anda. Gördünüz mü? Şu anda ışık yandı. Kapattığınız zaman ışık söner. Şimdi arkadaş nasıl çektiyse bunu ön sisler çalışıyor. Şu anda bir kere daha çekiyorum. Arka sis çalışıyor. Bu yerinden çıkmış. Ve diyor ki abi diyor bu diyor çıktı diyor. Bakın şurada da ampulü vardır. Bakın. Hem ses çıkar hem de ampul yanır. İşte görmüş olduğunuz gibi yanıyor. Şimdi bu burada düğmesi var arkadaşlar. Bakın şurada altıgen bir vida var. Burada şey oluyor. Bu satılıyor arkadaşlar. Bu panel satılıyor. Hiç korkmana, endişelenmene gerek yok kardeşim. Bu 60 lira civarında. Bu internette bulabilirsin bunu. Ve bunu çekerken benden sana tavsiye, tekrar kapattık. Bak şöyle bir kere çevir. Ondan sonra parklar yandı. Şöyle bir kere çevir. Kısalar yandı. Şöyle bir kere tut çek. Ön sisler yandı. Şöyle bir kere daha çek. Ama yavaş çek. Üstüruplu çek. Bak arka sis yandı. Arka sis yandı. Şimdi şunu tekrar kapatalım. Bunu yavaşça çekeceksin. Bu bir. Bu satılıyor 60 lira civarında. Bilmiyorum yani takması da oldukça basit. Söylediğim şekliyle çıkartıp takacaksın. Başka bir sıkıntı yok herhalde. Görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal, dostça kal. Konuyu anlatmışken arkadaşlar aklıma geldi. Bu sesten rahatsız olup bunu abi kapatabilir miyiz? Kapanır. Çok basit. Bu arada o söylediğim fiyatlar üzerinden bu far kumanda paneli anahtarı internet üzerinden satılıyor. Yani onu bulabilirsiniz. Fiyatlar 60 lira civarında. Şimdi bu sesten rahatsız olup da bunu kapattırmak isteyenler var. Onu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bakın şu anda şöyle yaktık. Kısalar yanıyor. Gördüğünüz gibi şu anda kısalar yanıyor. Şimdi bunu kapattırdığınız zaman araçtan indiğiniz zaman şu anahtarı alayım yanıma ve kapıları kapattınız. Sonra da eve gittiniz. Farlarınız halen yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Ne yapacaksınız? Ondan sonra çünkü kapıyı kapattığınız zaman ses kesiliyor. Açarken hatırlatıyor size. Bakın sıkıntı var. Farınızı kapatın diye. Aküm bitti. Ne yapacaksın? Ya bu konulara dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.